We are Airtel Coins. We trade all kind of cryptocurrencies like Bitcoin, gift cards, and we are fast and reliable. Everything I've said, are you ready to give your life to Christ? I no dey give my life to anybody. If you don't give your life to Christ, you will perish o. I no dey give my life. Okay, okay, okay. Why you dey touch me, man of God? You want to take my suit? You need to give your life to Christ. Give your life. Give your life. Ah, eskelebebe tí ò yé èrè. Pastor, now give my life. Na why we bin dey call am goat. Na why e dey always turn up. E go turn up. E go turn up.